Croeso! Today we're going to learn how to say the days of the week. Dyddiau'r wythnos. Dydd Llun. Monday. Dydd Llun. Dydd Mawrth. Tuesday. Dydd Mawrth. Dydd Mercher. Wednesday. Dydd Mercher. Dydd Iau. Thursday. Dydd Iau. Dydd Gwener. Friday. Dydd Gwener. Dydd Sadwrn. Saturday. Dydd Sadwrn. Dydd Sul. Sunday. Dydd Sul. Let's go through all of those again. Dydd Llun. Monday. Dydd Mawrth. Tuesday. Dydd Mercher. Wednesday. Dydd Iau. Thursday. Dydd Gwener. Friday. Dydd Sadwrn. Saturday. Dydd Sul. Sunday. And once more. Dydd Llun, Dydd Mawrth, Dydd Mercher, Dydd Iau, Dydd Gwener, Dydd Sadwrn, Dydd Sul. Dydd Llun, Dydd Mawrth, Dydd Mercher, Dydd Iau, Dydd Gwener, Dydd Sadwrn, Dydd Sul. If you'd like to practice this or any other Welsh, head over to www.tyfu-cymraeg.co.uk and you can find more resources to download. You can also follow on Twitter, Instagram, YouTube and on Ko-fi, where you can make a donation if you'd like to. Check back again here or on YouTube and keep growing your Welsh. Hwyl!